Kaseng Hill State People Democratic Party HSPDP minta khatwai terek kalan kar kalapan banai katop kerteng bani kongji kertong ki bani kon hakanig election minta usnam hawapin banai kertong chairman ke election committee ke HSPDP uba H-Witing masor ulai tu hakani katop bani kong ki dan nyongot ki kertong kim bani kon hakani ke election banuan Joka Party Hill State People's Democratic Party mentakasni ni pelai ia first list ki first list mentakasni ki ba pelai mentakasni kini kini Ninkong A Mauhati Asti Srimati Evelyn Kharbani Khatwai Umsning Asti Shri Primson Makdo Lightway Mautharashan Asti Shri Shakliar Warjri Lightwar Nongstoin Asti Shri Sanjit Kansai Shangrit Lightwulai Ramrai Asti Shri KP Pangyang Lightwusau Maushidrut Asti Shri Methodius Dakar Laipun Rio Maukurwat Asti Shri Milal Singh Lendo kini ki nyomut ki ketong ki ba ngila pelai ki kumka first list stangdan sakumba san and ringot ayai na bringing ini bani kuning election ke SSPDP ka dan emi taki sitting legislator na kini ki former legislator ndon show weru ndon show nomor ba ngidon tang arngut ki abale jongi ki ba job aka arja khatra tenrei menta pade kini baru arngut kilamino naga party kumbaga numut try barok total impuni kon ni hadu mutangi pala banong tambat tentatively show hadu khat arngut soyong ngin penmi ladon bril ngiladon pau bril kan penmi second list matakas ni jongka is kasils ngimpat penmi second list ngin penmi jongka second list ngisa penmi jongka is kasils baru kowe lapan benar hadu kat no ka SSPDP ka so kat numut kita ketong di ban poi sa katong Borok. Oi. kaya daw mo perlu itu dengan confident berborok ketong di poi sa Mo. Torang nanti na ilang kapati. Kagani kesem arjar pulai, kumbangili juong kapati kan peniyeng da ke jingthau jingwo ke babia. Mari sem ye ko wei ke jingong ke jingkhlain kam shong ke jingbun pai. Tengi ni spen bun pai ye ki candidate lem dangi thau ni wo ha. Ni sngo ba ni ke snem ko babia thil. Mar balai ke jingdap santu snem ka. State of Meghalaya. Ketika parti ke bayi penio itu full fledged state of Meghalaya, gila perform ha itu sistem meningkong. Jadi cinta satu sistem juga kalau mereka jigs dan pan ban penklaim, ban penjari itu tendai, ban iru yakin number kita kambun walang itu kalis ni penduna nak cinta dulu khususi. Walau tangga kasih baca intia iria namar apa Garo Hills di Kelembu Shu Resession nomor kidon di political party hantu di miadon nak jile Caroline movement bagi kasih state di organize mengisi kasih media sesentia ke Carola yang ada job apa Garo Hills region Kemudian ini ketong halo kejadian hajang tia anu kita kasih nimpal yo punya ketong tang bahak ni ke hauni yo benaingin sepentip sepiba yang kecil kai ke parti pada ngilong ready Yung iba, sa sinam doon na, kaya SSPDP ka doon ha, po kasorkar MDA. Baka doon, buwan ka dito to persa kaya nga sorkar MDA. Manta, daga ay ganong rin pinag ka na. Nong rin pa siya kadar kung kasi baka SPDP ka late siya pa iba kung ni.
haba omsom layo ya kam mandate ke ban thau sarkar tang ganu ka parti kala penlong ya ki babun ki parti ban thau ya sarkar ba thau ya ka sarkar yun parti yong kam me kelia democratic alliance riu new party nilarung syagale ka MDA government halo ka commitment bagi ki issue baru jo ka parti ngidai ban don hak agenda dan ke program jo ka MDA government kumka parti ngira manifesto ya ka putusan ya ka dadu putusan KLP nanta ka tin kasi ka recognition ya ka tin kasi ka ichidul nanta ka jingai dawa ban pen thaibor ka kendo ka siap bangi jubu ya ka amendment ya ka 6 schedule ban amen ya ka para 12 AB bat nila ju ya kren ya ka MDA government la phal ka suggestion ya ka sarkar te baru kini ki nongrim ki bangi don ya ka bat yeng hak por bingi election nila ralu hak agenda hak MDA government bala fikwa ban tip khamba ki jogno kini agenda phila ban pan kopi na ka web ka political party ya ki manifesto ki choki the very clear and square kalong ba kaput asam ka ILP ka jitu tin kasi nanta ka jing penne ka khno ka siap ka baya ka bor jong ka khno ka siap khamtam yu doyong khamtam yu motion bar ki mar po khno ngi sekren agar ke MPA mo deg baw chief minister deg baw ke government de kita ki banta ki bangila kren bar ki ngala pha bangila portion na ka portion ka bor deg ba ka coordination committee jo ka MDA partner Tina kata ka daw ni desh pay baru bahwa ka mandi jo pay ba ka tankam ya ka alliance gidal banda na but ngidang day banda na ta tamba ya kini baro ki issue jo ka party ni flat ba ni bu ba ni kred ha ba shay ba shi te kita ka day ka dongin bangi don hang nong no ini ban yang ya ka dongin tamba bangim day ka party ka ba yalam khat ya ka sarkar phimla ka degal filti ba bar khoi gila tulong ya kita bagi sungu ya MDA ru la shibun ki issue jo ni apa ya kred agadika MDA government banta iso ban ong ba baro agenda ki dan kam tam jo ga ri bu jam ri ikren ri le ba agadika manifesto jo Ni haka election ni pagka pati kan pagka ba au ki sa relawan pag election ba kan pisa pasa ta party jo ni kan ya ikren ni ki dorim jo ka party na ka pada ban im bat ngim da smudai ban kren ya ka pisa ban im ka jam bat ka partis PDP na ta ka daw ni ya yeng bat ya khot ban penrung ya ka mesin ijri om ya ka mesin ban i tang ya ka ta ka pisa ban mon toy sisi na ka ta ka daw ni base ya ki dongri jongka party bat ni sumu ban ong san pusan slam abang i revise minta ya ka manifesto jongka party ni sem batang khliat ni a haka man balong election ya ki issue bat mai rei ki barim jidon nadu baslang ka party ni ta kasi kata kadai ke jik sarong ke jungi ke jik scam ke jungi bat yang scam bak jai bagri bukan kali ke jungi kin sab bishar niya ye ki political parties per khoi bat ye ki nomrin bajana ki baton hangta dengan ngit ba kalau dai ke por bang RTI ru ba ki party ke babenshwa ki ek issue bi yeng mo bat ke hadu menta ki party issue bagi tu kalau sudah berkersir tiap awak kerja nang ban ong ba nim jukren nang election ndai silen te ka party ke kredit ki juk ki hadu mutagasi ni padon jinga ya kren lepa pat no ke national party pat mo ya kata gino clear ha ten rei ngimla badlen pat ya ke jinga don lepa ke RDA te ngimpat ya pen dukut hadu mutagasi tena kata ka daw hadim ke election ru laga ka jaj beriu ka aigi ka bandit te ke jinga trelang party rilum ke jinga trelang party rilum masuk dan kam ka insan jo ke ka pan thau sarkar arja ko lai tenre bangin yang pada hal kejongka nongrim juga parti ngilek la kejongka nongrim triban trelang bangin nom yakren ya kata jingya telilang mungkin regional parties kalau bawa dari national party triban trelang borong gini candidate borong ilo nang bar koi adi election apabila dan lepa ke RTA jadi R party ngau ka bahaba kan bagi khalang pada orang ke sarkar di general interest jo kari Bapak ni angkat ekor komperkat kemarin yang lebih sebelum tentang SDP. Ini minta kini nasional parti abon kan bang ta. Ini sedikit di regional saja no. Kayak gitu perkataan. Menswa kalau kumni kan. Menswa kibun tang regional party.
kan mau na ba muswa de tanga congress ka balong ka we ni national party ka ba khain tam agini ki santu sem la lik tung records jong ki result te lai man ta ba de na ka national party ka balong ku congress man ta ba BJP ro na kan khai na ka ni congress kami sa kata ka TMC di game level ka TMC te nang ta pa kami kani ka NCP kami sa kani ka NPP te muswa tanga congress kalong ka ba kham khlang ba ban pen ong ba ka national party na ka force ako ka kami ka jui mata don southly ke national party nilai ke national party ngila kham duna te hamnu ki ong ba ki bun ki ji pa di party regional along at par be ni ta ko pau te ngi ka UDP SPDP ka pidia larang duna pi te ka mut ngila kham yo sibun ke ji trela wat na ki MLA abang ni trela tem rei ko ba men shwa balong ba ka tu khiyat national party ki basin shara no hospital government tem ta ke southly to khapi southly ki bor southly ki masik tong ki dia short param ki yang tu nan biang yo bor ngi kiri no Basically kalau kami nak marba balik haji national party nama mengiwat kita boleh tiru kami mah lecture national. em ke jing khan jong ki te ban ti briu ha Kalau ke ada tu kemai panjang kan dia kesan. em ke jing per khat jong i ban pen khan ya ka seng kalong tang kum te bagi dia ban khan ki norim na ka ban ta ban yada ban sekri ya ka ri ko se kan ri te ban ya khan de ban thit briu ban ya khan de ban thit bur te ka SPDP te kami ya don ko bakatakan san te khan sipai gini ki regional party ni hanta ni sa yathu yapi bat kani kala ban long stem kepala penkendit berriu bompoi perkhat bak party regional ku bangi will play a very vital role aga ban khau sarkar kani penting amar ki national party bro southly kila dat kam ban thau sarkar maki congress u thau maki ong NPP ro thau maki kile la da palat ke lai phokli ki sit apun mana menin nang sag BJP ro thau maki te sag TMC ro thau maki phimudur kumno ba southly ki party he kini thau sarkar apo gele ke state jumi te hangta pin sem bagi regional party it done a very good and vital role ban ya ka formation joka sarkar tang bangin me thu lupa batno por dan batai Kamu kan baka HSBP minta kan lah dia kumparung sel. kilai ong boro-boro kerong seri ke bawah maki bakalau utaru bakadai parti ke bak kodor tam agni ke senem nomar ba lepoi berkat hi bak parti ke bak rimtam ke mangi ke long kedor adin ke santusna ban basic katkum ke finding reports jong ketuka regional committee kum hawes kasil ngau ya kata kum hawes kasil kan particular mo specify mo specifically kalau bahapo ke West Coast Hills ni don lang mangi baru ki party ni kwa bagatu ka report finding report on the ground ba mangi yeso lang yeti lang base nang tu susi pat nda poi hang ni la modify ka number 2 kepada yang gari boy district pat ngam dala thaman batai na mangi don lang on the ground but itu ki member ki be dai ban link ye ki slong ye ki try khandau ye ki no sa ma bari ke district council dan rei ya kata ka ba long shabar jong ka jing ye menjur lang jong itu stakeholder hak regional committee kumpori boy district ngamla ban batai kam hamanga rei ke ai wa pisa na ki ka rei ke jing sem ba kam long ka ba